Aiga na sichinse mochi abo mwanda igotoka imeage sonso ime bonge ya Bonchari ime county ya Kisii abwastumirana na Faith Moraa Machuma oyor musubati bwe myaka 25 oyotigirito chingo machimbe maiga yo gwateka kwe gas asa chinse mecho asa marita ngoro ku Faith Moraa Machuma ngoro naiborete Korwa Ase ya bomachoge borabu ari kenyoro kyari kindo enderet nganyomuo chaga igabu mwanda asa koro kugesonso na nyora accident chenge chitariki 25 January mwaka wa 2021 mtu arenge nyumba nchene family yana mwaka no mwana ndonyora accident ye gas yanyarete kuripuka nyumba mwaka na gakorese company ye chigas agacha ko test gas ya moyarengenyi agachua kebirite kanyarage kuripuka kanyarage gutumisa nyumba nchene family yana kulingana na Faith Moraa Machuma ni gauta yabuno watika kumuriro yobwe gas yokwereto mugakoye gusira ubugima bwaye nabo igakamutikira umwana obwate myaka 5 bono pati mbaya mugakona kanyaraga gusira ngatigara nchene umwana ne chinchari chire chimbe asomo berone kulingana na Faith rikatebire ngobire kagweta sinyagitari asingencho konyora Bwo'Gwancha bwasanyata ko bakagutumwa guchia sinyagitari ya kijabe kulinde ko ikabono taranyara ko bagakonyora Obokonyi bonde bwensi na mwarra magokane tindiko nyara gokora kende yonsi ingosibiwa nkorageriwa nonye yanga nkobekerwa no mwana onenera umiete bobe sana asobusibwa na magokaye nabo ni gabiri gakoende clinic kera ase wiki arakabere rinde kwenyora Bwo'Gwancha abwasa tebire buna ndiganyorre egurube ntindikegima ndikere clinic nkwenda marakabera ase wiki na January ndikere nyare nchikokorera operation ase nyagitari ya kichape nabo ni garudo kuburi ko chia serikali nabo igabarai ao nabo igomo women rep we county ya Kisii kweneke buna nkubwatira nabare aso kweneke buna onyorire Obokonyi inkonyara Gosaba musado ino onde wansi ukoirwa somo yoyomo anyare gagonkonya so wanja kwae kiagera kende yonsi nke yona atigarete na nyumba yane ya yete yonsi Gosaba so koiru kwena somo yoyomo oyo kunyara gonkonya anyare gagonkonya sana kama mama wa niniwe county mama Janet andonzo sora igwekerereke onyare onkonya mna ncho musubati umino naba serikali bonsi bentobe county ya Gusii na outside ya Kenya andonzo yora igwe story na bakunyara gagonkonya namba yane yesimiere 0700625027 Eriete koreta Faith Moraa Machuma. Reporteria igetasenigia Voice of Victory kurchinse mochi abo mwanda igotoka imiage sonso imeye bonge ya Bonchari ya county ya Kisii nchenkoro kwa Eric Maube.